بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, гьитӀинав васасул фаржалде балагьизе хӀалалаб букӀиналъул бицунеб бакӀалде щун тун, ай, досул доб жоялъухъ балагьизе хӀалалаб букӀиналъул. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана Иснавияс абураб рагӀийин абун, жив нахъвилълъун, ал-Имаму Нававиясул Равдат абулеб тӀехьалда битӀараб бугин абун балагьизе хӀалалаб букӀин чӀужугӀаданалъул гьумералъухъги, гьединго кӀиябго хъаталъухъги, питнаялдаса, ай зинакиялдаса божун вугонани, гьесул гьеб рагӀи загӀипаб бугин абун. Гьединго загӀипаб рагӀи бугин абун АзрагӀи абулев гӀалимчияс тӀаса бищараб херай чӀужугӀаданалъул гьумералъухъги, гьединго гъолъул хъаталъухъги балагьизе хӀалалаб бугин абураб, гъолъухъ балагьиялдалъун питнаялдаса божарав вугонани. Гьединго нехеца цӀалана чӀужугӀаданалъул гӀавраталдасан гьечӀин абун долъул гьаракь, цинги хӀарамаб букӀунарин абун гъолъул гьаракьалъухъ гӀенеккизе, питна ккеялда хӀинкъун горонани, яги гъолъул гьаракьалдалъун лаззат щолеб бугонани, гьеб мехалъ хӀарамаб бугин абун питнаялде хӀинкъанани гъоб гьаракьалъухъ гӀенеккиялдалъун, яги лаззат щолеб бугонани гъоб чӀужугӀаданалъул гьаракьалъухъ гӀенеккиялдалъун. Гьединго нехеца цӀалана нахъа рачӀарал гӀалимзабазул цояс хӀукму кьунин абун, гьитӀинав вас руччабазухъ балагьизе бегьулин абун, бетабазухъги рохалабазухъги. Гьединго мучӀай гьабулеб рагӀи бугин абун ал-Имаму Нававиясдаги РафигӀиясдаги аскӀоб, гьитӀинай ясалъул фаржалде балагьизе бегьулареб букӀин, шагьват кколарей, ай долъул гъоб цебесеб рахъалъухъ балагьизе бегьулареб букӀин. Цо загӀипаб рагӀиялда рекъон карагьатаб бугин абун дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: وصحح المتولي حل نظر فرج الصغير إلى التمييز وجزم به غيره وقيل يحرم. Мутавалли абулев гӀалимчияс битӀараблъун гьабунила, гьитӀинав васасул фарж, ай доб жоялде балагьизе хӀалалаб бугин абун, гъов мумайизалде вахинегӀан, ай дов гьитӀинав вас лъикӀабги квешабги батӀа бахъизе лъалеб соналде вахинегӀан, гьев гьитӀинав васасул доб цебесеб рахъалде балагьизе хӀалалаб букӀин Мутавалли абулев гӀалимчияс битӀараблъун гьабунила. Гьес битӀараблъун гьабураб жоялдалъун чӀван къотӀанила гьев горев цогидав гӀалимчияс, ай мумайизалде, ай лъикӀабги квешабги батӀа бахъизе лъалеб соналде вахинегӀан, гьитӀинав васасул доб цебесеб рахъалде балагьизе хӀалалаб бугин абун. Цо загӀипаб рагӀиялда рекъон абулеб буго, гъов гьитӀинав васасул фарж доб жоялде балагьизе хӀарамаб бугин абун, гъоб лъикӀабги квешабги батӀа бахъизе лъалеб соналде гъов гьитӀинав вас вахинегӀанги. ويجوز لنحو الأم نظر فرجيهما ومسه زمن الرضاع والتربية للضرورة. Бегьулела чара гьечӀолъиялъе гӀоло тарбия кьолеб заманаялъги, гьединго гъоб лъимер хахизабулеб заманаялъги, гьитӀинай ясалъул фаржалде, гьединго гъов гьитӀинав васасул фаржалде, ай цебесеб рахъалде, эбелалда релълъаралъе балагьизе бегьулела, чара гьечӀолъи гъоба букӀиналъе гӀоло. وللعبد العدل النظر إلى سيدته المتصفة بالعدالة ما عدا ما بين السرة والركبة كهي. Лагъасе бегьулела жив гӀадилав лагъ вугонани, ай, кӀудиял мунагьал гьаруларев, гьитӀинал мунагьазда даимлъуларев гьединав лагъ вугонани, гьев лагъасе бегьулела жив балагьизе, жив вичун восарай гъосул бетӀергьан чӀужуялъухъ балагьизе бегьулела, амма гъой, гъов лагъ вичун восарай чӀужугӀадан жий ятанани, жиндие гӀадилай йигин абун сифат гьабулей. Ай, гъов лагъ жинц вичун восарай чӀужугӀадан йигонани, жиндие сифат гьабулей гьай чӀужугӀадан гӀадилай йигин абун, ай, кӀудиял мунагьаздаса рикӀкӀалъулей, гьединго гьитӀин мунагьал жинца даимго кидаго гьаруларей, гьединай чӀужу йигонани, гъов лагъ жинца вичун восарай чӀужу, гьей чӀужуялъухъ гъов лагъасе балагьизе бегьулела гъолъул цӀиноялдаги накуялдаги гьоркьоб бугеб жо хутӀизегӀан хутӀараб бакӀалде. Гъой, ай, гъов лагъ жинца вичун восарай, гъой балагьизе бегьулей гӀадинан, гъов лагъасул гъоб цӀиноялдаги накуялдаги гьоркьоб бугеб жо хутӀизегӀан хутӀараб бакӀалде. ولمحرم ولو فاسقا أو كافرا نظر ما وراء سرة وركبة منها كنظرها إليه. МахӀрамиясе бегьулела, ай, жиндие ячине хӀарамав чи вугонани, ай, яц йигониги, эбел йигонаниги, гъодинав чиясе бегьулела Аллагьасе гӀасилъулев яги кафурав чи гъов вугонанигицин, жиндие ячине хӀарамай чӀужуялъул цӀиноялдаги накуялдаги гьоркьоб бугеб жоялъул хутӀизегӀан балагьизе, гъой гъосухъ балагьизе бегьулей гӀадинан, цӀиноялдаги накуялдаги гьоркьоб бугеб жоялъул хутӀизегӀан. ولمحرم ومماثل مس ما وراء السرة والركبة. Гьединго бегьулела махӀрамиясе, ай жиндие ячине хӀарамай чӀужуялда цӀиноялдаги накуялдаги гьоркьоб бугеб жоялда хутӀизегӀан, хутӀараб бакӀалда хъвазе бегьулел. Гьединго рехьарал ругонани, ай чӀужугӀадан чӀужугӀаданалда, бихьинчи бихьинчиясда цӀиноялдаги накуялдаги гьоркьоб бугеб бакӀал хутӀизегӀан, гьединан хъвазе бегьулин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Дие ячине хӀарамай чӀужу, эбел, яц, гьеле гьей чӀужуялда дун хъвазе бегьулела, мисалалъе босун, цӀиноялдаги накуялдаги гьоркьоб бугеб бакӀалда хутӀизегӀан. Гьединго рехьарал, чӀужугӀадан чӀужугӀаданалда букӀа, бихьинчи бихьинчиясда букӀа, гьединан хъвазе бегьулела цӀиноялдаги накуялдаги гьоркьоб бугеб бакӀалда хутӀизегӀан, гьениб хъвазе бегьуларила. نعم، مس ظهر أو ساق محرمه كأمه وبنته، وعكسه لا يحل إلا لحاجة أو شفقة. Уйила битӀараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, жиндие ячине хӀарамай чӀужуялъул мугъалдаги махӀуялдаги хъвазе хӀалалаб гьечӀила, ай эбел гӀадинай, яс гӀадинай, гьединай чӀужугӀаданалда хъвазе мугъалда яги махӀуялда гьеб хӀалалаб гьечӀила хӀажаталъе гӀоло гуронани яги цо гурхӀелалъе гӀоло гуронани. Гьединан гурхӀун яги цо хӀажат ккун гуронани, жиндир эбелалда букӀа, жиндир ясалда букӀа, ячине хӀарамай чӀужугӀаданалъул мугъалда яги махӀабазда хъвазе бегьуларила, хӀалалаб гьечӀила. وحيث حرم نظره حرم مسه بلا حائل لأنه أبلغ في اللذة. Нехеца абунаха, бихьинчиясе бокьун жиндие ячине бегьулей чӀужугӀаданалъухъ балагьизе хӀарамаб бугин абун бокьун. Гьединго гӀаксалдагиха, гьединан хӀарамаб бугеб мехалъ, гьагъаб бакӀалда хъвазеги хӀарамаб бугил, пардавги гьечӀогун, питнаялда хӀинкъанани, Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас ТухӀфат абулеб жиндирго тӀехьал жаниб, питнаялда хӀинкъанани, питнаялда хӀинкъичӀонанигицин, пардавги букӀунцин, хъвазе хӀарамаб бугила жиндие балагьизе хӀарамаб бугонани, Гьай балагьизе хӀарамаб бугин абунаха нехеца жиндие ячине бегьулей чӀужугӀаданалъ бокьун. Гьанже гъодинан хӀарамаб бугеб мехалъ гъолда хъвазеги хӀарамаб бугила, пардавги гьечӀогун, пардавгун бугониги батӀалъи гьечӀила. Щай гурелъул цӀикӀкӀун лаззат щвеялъулъ гьеб рагӀа-ракьанде щвараб бугила хъвайи. Хъвананани цӀикӀкӀун чиясе лаззат щолела балагьиялдасаги. Гьелъие гӀоло хӀарамаб бугила балагьиялдасагицин цӀикӀкӀун хъвазе жиндие балагьизе хӀарамай чӀужугӀаданалда, гьединго гӀаксалдаги. نعم، يحرم مس وجه الأجنبية مطلقا، وكل ما حرم نظره منه أو منها متصلا حرم نظره منفصلا. Уйила, битӀараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. ХӀарамаб бугела жиндие ячине бегьулей чӀужугӀаданалъул гьумералда хъвазе, мутӀлакъаб къагӀидалда. Нехеца абун букӀанаха, абизехъин йигей чӀужугӀаданалъул гьумералдаги кӀиябго хъаталда балагьизе сунатаб бугин абун. Гьанже гьаб бакӀалда хъваялъул масъалалда гьеб уже букӀунарила. Абизехъин йикӀа гъой, яги нугӀлъиялъе ячун йикӀа, нугӀлъи абулеб бугонани, гъодинаб бакӀалда гьумералъухъ балагьизе беччан тола, бегьизабула. Гьаниб хъваялъулъ уже бегьизабуларила, хӀарамаб бугила. Жиндие ячине бегьулей чияр чӀужугӀаданалъул гьумералда хъвазе хӀарамаб бугила. Гьединго кинабниги жо жиндихъ балагьизе хӀарамаб бугонани, гъоб инсанасда хурхун бугеб хӀалалъ, хурхун балагьизе хӀарамаб жоялъухъ батӀа лъараб мехалъ балагьизеги хӀарамаб бугила. Мисалалъе босун, чӀужугӀаданалъул расалъухъ балагьизе хӀарамаб буго, гъоб рас хурхун бугеб мехалъ, мисалалъе босун. Гьединго гъоб рас гъолдаса батӀалъун бугеб мехалъги, гъоб расалъухъ балагьизе хӀарамаб бугила. Гьединан хурхун бугеб мехалъ балагьизе хӀарамаб жоялъухъ батӀалъараб мехалъ балагьизеги хӀарамаб букӀунила. Мисалги Зайнуддиница бачунеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: كقلامة يد أو رجل وشعر امرأة وعنة رجل فيجب مواراتهما. Коразул букӀа яги хӀатӀазул букӀа къунцӀарал махьазда рехьонила, гьел махьазухъ балагьизе хӀарамаб бугила. ЧӀужугӀаданалъухъ, мисалалъе босун, нехеца абуна, бокьун балагьизе хӀарамаб бугила, гьанже хурхун ругеб мехалъ хӀарамаб бугеб мехалъ, батӀа тӀураб мехалъги хӀарамаб букӀунила, махьал къунцӀун руго гъолъ, бихьана дуда махь, гъолъухъ балагьизе бегьуларила, бокьун балагьизе хӀарамаб бугила. Гьединго чӀужугӀаданалъул расалда рехьонила. ЧӀужугӀаданалъул рас буго къунцӀун, гьагъаб къунцӀараб расалъухъ балагьизе бихьинчиясе хӀарамаб буго, жиндие ячине бегьулей чӀужугӀаданалъул. Гьединго бихьинчиясул гӀанаталда рехьонгийила, ай бихьинчиясул гӀавраталда бижараб рас, гьеб рас къунцӀун бугонанани, гьеб расалъухъ балагьизе гъой ячине бегьулей чӀужугӀаданалъе бегьуларила, хӀарамаб бугила. Цинги тӀадаб бугила гьагъал махьал рукӀа, хӀатӀил коразул яги чӀужугӀаданалъул рас букӀа, яги бихьинчияс жинца гӀавраталдаса къунцӀараб рас букӀа, гьел жал рахчизе тӀадаб букӀунила. Нехер щиб букӀунеб? ГӀемерисел бихьинал тӀаде рачӀунеб мехалъ кӀалбиччан къоялъцин нехер гӀемерисел руччабаца гьеб гӀаврат расалцин щибин цогидаб къаркъалацин бахчоларо. КӀалбиччан къоялъцин гӀемерисел руччабазул. Гъоб батӀалъараб мехалъцин бахчизе тӀадаб бугеб мехалъ нехеца хал гьабе гьанже. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца хӀарамаб жоялдаса цӀуни гьабизе, гьединго нехер гӀавратал рахчизеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.